Security ndiri kunyesari. Security ndiri kunyesari yante tandu tanyesari rie tore to morembe. Ikiagera tusukuza security umorembe tugutuka. Nande togote abantu baminto buyanga ki aba members ya tokora. Ayakonye kumate ngutume kugochia no mwana siasa. Akitiga gochio. Ikiagera naboko buga kwa chiro obuya oruo kore bobe. Kujo tutwakania mana boda boda to basa kwebo tumekochia zo kurugo mukutano bo muntu nde bwensi. Ayakore gasi ayakorete te town. Kore gasi yabo onyore riski yawe yirituko. Nyare ko skifosio. Nduri kwanja abantu baitu batumekwe. Ento etoje twarra bobe sana. Ko muntu itagutumekwa. Nduri gutaka boigo. Nano richa manika ko kwana. Naboko nyoro muntu oro sichi reflector chia. Naho deso matekero muntu chimasoni ko beka chichi reflector. Abantu abangisu kiswa beka chichi reflector sana. Yes. Bona boko nyoro timu ende ya chichi beka chichi reflector. Tego chiabo ebako boda boda. Lakini kucho kufuatilia ngora. Naboko yana muraba rusigo sineke nyoro ime baretirwa iga kucho kuburuga basedi ita boda boda into kick egieta. Nikitote abantu betunga aseme kutara bune eriere ayepukana nero ko ruororo. Ayekore gasi yawe nyore riski yawe genda nyomba.